Eftir að hafa leikið sér við að pissa á kennaran hafa Teddu og Halli verið settir í eftirsetu hjá klikkaða kennaranum Pálmari. Uss! Ég er greindar en þið! Skrifa að læra! Ég er greindar en þið! Hætti að segja fyrir það! Já, við erum konurinn að til þess að læra! Vil ég gjöra svo vel að setjast? Uh-oh! Run! Þú er reikinn fyrir þetta, sko. Mér er sama. Ég er greindar en þið. Þessi gaur er mjög skrýtinn. Já, gott að hann var eini kennarinn í skólanum. Það þýðir. Enginn með skóli. Það er góð ekki. Ég svaði yfir mig. Misti ég af einhverju? Já, no more school. Excellent.